Mandum. Ya, nyan uroe nyoe dulu. Fakta. Uroe nyoe ka itamong alat berat Cina u Aceh. Han menutup kemungkinan. Lôn kalon, lôn sortir. Malam baroe lôn di Blang Pidie pidato. Lôn sepanjang perjalanan, alat berat ka mengarah kepada Aceh Barat. Aceh Barat adalah tempat sumber daya alam yang cukup kaya. Meuh, peulom, pirak, ceumbaga, batu bara, Aceh Barat, Teungku meutuah beuh, neueu teuk ukeue nyoe. Nyoe na ureueng, na oknum nyoe, pejabat-pejabat di Aceh yang ikat kontrak dengan pemerintah pusat, yang pemerintah pusat ka diikat kontrak ngon Cina, uroe nyoe jineukut hasil bumoe Aceh. Hai bansa Aceh, sadar, bangkitlah kalian. Nyoe keuh masa geutanyoe kadang geubri lé Allah peuluang untuk tacok pulang nanggroe teuh. Na pakat? Na pakat? Allahu Akbar. Bubit-bit di buku, hebat di Palestina kok, hai guru. Walaupun di Rohingya, cuang nyan, lu ni. Bego ini watèe bantai lé kafé, ditantang kafé jihad. Awaknyan lu. Ada ambil ke dah tipah dari Palestina, yang ada Palestina tu. Kok tu. Kita orang Islam bukan orang cari masalah. Apa kata Rasulullah? Geutanyoe hana pernah ureueng Islam diajarkan oleh Nabi untuk mencari permusuhan. Tapi apa kata Rasulullah? Ureueng Islam ketika berjumpa dengan musuh, pantang untuk lari. Maka cit keuluwa. Makanya mi meutuah neukalon, kon ngon nyoe neukalon Allah akan membuktikan. Lôn meulindong setiap lôn marit di hadapan masyarakat, sambil lôn meulindong bak Allah. Ya Allah, bèk neubri teukaboh lam até lôn. Ya Allah, lôn hana peureulèe teukaboh, tapi neubuktikan kebenaran daripada apa yang saya sampaikan. Masyarakat lôn ureueng Aceh nyang ulôn mulia, eunteuk ujong-ujong jih Rohingya dilindungi oleh pemerintah, ipeugöt KTP Negara Kesatuan Republik.